No vigne loloto. Bokwe sebe. Engunyele ga kena nyekliu. Abeleke o kenam la. Menyabe nene make o kenam yo ha. Le miape no pe vuvuvu. Nye dak pena peto de. Yepe lukunu to siota. Yene kakwe jabe mi achogubuna. E ya de ka kwe jabe mi adorechi. E siayi. E le eyi yo katame. E ya de ka kenye mau. Ke me trona gbere la. E ya de ka kwe mi acho. Nti koko katana. E ya de ka kwe klo katana janana. E ya de ka kwe adesiade la vuna. Novignolo. Mais donc, ben, mia domotor et siade, les mia fait le mia fait de là, Jésus Christ fait un commun. Et bela, et gagné Kosira fait un quelque bateau si que comme mi gadje. Et mi de la dje comme clair, maou fait, mousse, maou fait, ameta popo. Mau fe yairao. Mau fe nukunuto wo le mia e fe tu ko fa gbeme. Le fe ame teti o fe agbeme. Le ame jojo fe agbeme. E yata novinho mi se afeto fe egbe kele di diga popo yame. Egbela mile maufe nyanyi la lem mile lem le ngonglo kokwela me ke mi yobe biblia me maufe nyawo le nami e ya me ongolo dile be watemu adokunu kero jinami ve vieto bena mi atema khonya siawo ne na wefe wuseto le mi afa gbeme be mi afa amenyenye kecho maomela na po gbojo le mi ame e wa po agbe afa domenyinu le fe mafo nyenye toa le doga sika feto Yesu Kristo wo na yekluta. Eyata male gbogbombe mia le nou le ngonglo kokia lo Bible me. Eye nye mayo akpasike mi lele o. Vome dibe unto na di na kereu afiske mi lele ne uto na garlike. Vonu sike me dibe na temunya le nyasio me koenye bena. Nu sike tututu ye nyasale pokulom na mia megbeto ke o ma wore fe no menu be mia voi mia wo fe loronu la ejebe na senya si ogo mega fufu ya me ne na doto egbesike ma lo to dom na nyekliu na chondeleme a chonyi dokio kenye ma unto fe nyenye kenya gbele nyekliu me ke etanyal gbogbo be nunya fe ameyoyo novinye enunya le yo de atom do to enunya fe yoyo a de atom nya be enunya le yoma eyata ye gbesiali di oka popo ya be enunya fe ameyoyo ne nya mekula na nyebe enyayala ekau eye enunya le yom o kenya ame ne nyabe ye nyame tutukua ke yoyo siela ekau eyu nyabe na ato ne oyo ne na nya nusiketa o le yo nudo
nunya fe ameyoyo de nunya le elidom le ame yom oa de gomesese me ko efe gbeji oa etitre de kokofe siole o moto la tame afisi afomo dogole elle titre de eduafe agbo fe moha ple agbo lame le elidom sesiebe o muchuo miawe mele elidom na eye me konye gbeji na amegbeto fume okata mi bebewo mi jelunya mi bomechilao gomesese ne sumiasi mi doto elabena enya hwasiole asinye be magbolo mekenye nu be magbolo nu si le jojoe nye nu gbolo anu si le etefe elabena nye nu yi chiri vodi nye nu menya okata le jojoe de kama glo alo nye ayemenya o kata le jojoe na amesi si jejele fodi di male ogun na amesi o si gomesesele o tia nye amehehe de kolosalo tepe ple enye gomesese de sika nye to tepe elabena nunya ho asiwu adagba eye enusio dim wo jilela fe de ke me sokli o nye nunya ple undodo no atefe de ka gomesese ple esijeje le asigne afeto mauvofo enye be na lefuvon eyata mechiri dada kple dokui dodo reji agbebada nono kple enya jojuro gbogbo tonyenye adaundede kple afianye chocho gomesese kple musele asinye jinye ye efia otona duasia eye jirulao de asesio le jojoe jinye ye edumegao tona kploadu eye nenemake nye bubumesio le jidum le anyigbaji meloa amesio loam eye amesio diam la ponam hochikple bububode asinye nenema kenye kesinonu siwo megblena o kple jijeje nye kutsetse nyowu sika nyeto eye nusi donacho emenyela po klosalo nyoto ota sam mezona le jojo nyenye fe emoji ple nu tefe wo fe tofe wo eye mekwa kesinonu de amesio lo amlaji eye mekwa kesinonu de amesio lo amlaji henana ofe
nous jalofo gbagbana leji maujim aba efe nuwo fe nkogbeto ene hafi wo avanwo enuo le blema eto asi jinye to mavomeke to gomejeji ameke hafi heme navajo ojim esime achiafuo meno anyi o eye vudosiwo jiachi funla meno anyi o hafi wacho eto adade ofe nofo eye togbe o na jonla nyela ojim hoho hafi wa va wo anyigba alo gbegbe alo anyigba ji buhudede o gohala ojim hoho meno afima hafi ocho jifo do ofe nofe eye ojije jite dade goglofo tame esi odo lilikpo de jifo eye olike to goglofe jochofe esi odo lifona achiafube efe chiao ma gbo tefe si odo ode sebe wasel laji o eye odo anyigba gomela mejo hoho alemenye adaundo la no afe ahaji jijo yomenye alemenye adaundo la no efe ahaji jijo yomenye gbesiagbe eye mechua aseye le enkunyeme esiayi enkume esiayi Alléluia. Mejo jile efe blibo la me eye amegbeto fenu do jijonam eyata azola mi vinyo mi do tom wa ira amesiola nyemo mede asi to nye sedeto eye na je nunya megado dokio o megado tokio o wa ira amesi do atom no awu no ujo le nye wotru nu gbe si agbe eye olalana le nye pui nu elabena amesike de utinyela kede agbeun eye wa kho ameluvecho afeto maugbo ke amesi metengu kede munyo ola wa nuveve edokui eye amesi okata le afumla lo aku novinye nyasiowe ye egbepe nyahere na dengbeleti ne nakpo towuleme acho na utope vuvu kokova pelulu misemi anovi yesu yu oyira maululu avoati nous la pekpe to True Forgiveness Mission Australia.